Gajian 4 hari lagi. Duit tinggal 50.000. Kurang ceban. Gue sehari makan 70.000. Ini sama siapa ya cebannya ya? Pusing. Oh. Bang. Ya. Wah, pantes tuh kagak ada di atas nih. Ngapain di sini lu? Pusing gue, Bang. Mau tadi sebenarnya gue pengen ngomong langsung begitu, pusing lu ya, muka lu udah ketahuan. Cuman gue nggak enak kan. Tapi gue tanya dulu, lu kenapa lu pusing? Ini, Bang. Pusing kenapa? Gajian 4 hari lagi. Iya kan bukan lu doang, gaji 4 hari lagi gue juga sama. Terus? Iya. Duit gue tinggal 50.000, Bang. Seharinya gue tuh makan, gue targetin 20.000. Terus? Nah, buat 3 hari ke depan kan kurang 10.000, Bang. Gue pusing nih, Bang, mau sama siapa ya? Mod. Mod, mod. Lu kurang duit lu. Iya. Kurang berapa ya? 10.000, Bang. Kurang ceban. Iya. Ampe pusing begini lu. Iya. Ini tenang deh, lu kagak Enggak. Ya. Ada-ada kali. Aduh. Oh tenang, lu kan nggak butuh koin, lu butuh 10.000 kan? Iya. Wah, makasih nih, Bang. Nolong gue. Berarti Padahal gue bingung. aman dong 3 hari ke depan. Alhamdulillah, aman, Bang. Gak usah pusing-pusing lagi lu. Iya. Masalah-masalah kayak gitu, kalau ada masalah lu ceritain aja. Kan kita CS ya nggak? Iya, Bang. Kita harus saling, ya istilahnya curhat lah, apa-apa curhat. Lu jangan malu-malu, gue pikir tadi apa? Pantes gue dari atas kok lu ngomong banget. Terus sekarang gimana ya perasaan lu? Alhamdulillah senang sih, Bang. Senang dong ya? Kayak ibaratnya pas gitu. Lepas ya? Ya gembira lah gitu ya. Iya. Kalau sendiri gimana, Bang? Lah kok nangis, Bang? Kenapa, Bang? Gigi lagi. Gigi lagi. Gue sedih, Mon. Sedih kenapa? Gue ada masalah sebenarnya, Mon. Siapa tuh? Ya. Coba cerita aja. Tadi kan nolong gue udah. Ya, biar namut lah, biar gue aja sendiri lah. Ya, kita kan CS tadi aja. Lu mau dengerin curhatan gue, masa gue enggak sih? Gantian gitu, Bang. Lu mau dengerin? Iya. Benar. Bener, Bang. Yakin lo? Yakin. Jangan bohong. Iya. Gue sebenarnya sih ini sebenarnya urusan pribadi, Mon. Segitunya. Tapi lu bener bener ini. Iya, Bang, kan CS lah aja. Gini, Mon, kan tadi lu bilang sendiri kan. Heeh. Kalau gajian kita kan tinggal 4 hari lagi. Iya. Nah, gua buat 3 hari ke depan nih, Mon. Gua udah kagak ada duit lagi, Mon. Buat makan, buat ngapa-ngapain juga kagak ada lah. Terutama buat makan kagak ada. Nggak sama sekali. Duit gua terakhir tadi ceban-cebannya tuh gua kasih ke lu. Udah gua nggak ada lagi. Ya, paling ntar apa lah yang gua jual-jual ya mungkin. Seragam kayak atau Ya apa. jangan lah, yang seragam juga. Ya mau gimana lagi, Mon, namanya buat makan nggak ada. Mau gimana lagi? Ternyata kalau susah juga dari gue ya. Bang. Emang lu bisa bantu? Iya, Bang. Pakai aja, Bang. Gua butuhnya sih. Gua cuma butuh 60.000, Mon. Buat 3 hari aja sebenarnya. Oh, pasti 60.000 nih, Bang. Nih, Bang. Kejar aja. Biar buat ah. Ya, kita kan CS saling membantu, Bang. Udah biarin. Udah biarin dah. Ayo, mau nih. Iya. Lu bantu gue nih. Iya, Bang, jangan sedih lagi ya. Makasih ya. Iya. Lo yang bener-bener CS gue nih. Iya. Ntar gue gak sedih lagi dah. Heeh. Aman gue berarti 3 hari ke depan. Aman ya? Aman. Mot, makasih Mot ya. Karena bahagia nih. Makasih ya. Makasih Mot ya. Iya, iya. Gua dulu ya. Iya, Bang. Makasih Mot. Iya. Ternyata kan lebih susah dari gue. Teman gue sendiri ternyata. Selagi masih bisa bantu, kita bantu aja ya. Jangan lupa apaan ya? Wih, gue kan duit kurang buat 3 hari depan ya. Gue kasih Uca, terus gue nanti makan apaan dong? Weh, Bang Uca!